向こうは心拍だったんですけど、こちらは米塚で、これは日本でも由緒ある木で、日本の有名なコレクターの小口さんという方が、ご自宅で60年以上お持ちだった木で、ちょっと今乱れてますので、本当にこの米塚の持つ幹の古さと全体を締め上げて最高の状態に作り上げたいと思いますので、期待してください。
Learn how to create your own bonsai trees by enrolling in one of our online bonsai courses. We explain techniques like pruning, wiring and repotting, and you can ask questions to the teachers. For the curriculums and free lessons, go to bonsaiempire.com/courses.